A um sung hin a hmangaina chu ring la. Khawvel mi hi a bo pha le, na ti le in min hoi a. Lengna rama van ina cheng ei ti. Fe hmang peiin an kim hla sungkuo tin reng. Chatuon hmuna kim nawk mi um thei a ti. Khawvel mi hi a bo pha le, na ti le in min hoi a. Lengna rama van ina cheng ei ti. A um sung hin a hmangaina chu ring la. Khawvel mi hi a bo pha le, na ti le in min hoi a. Lengna rama van ina cheng ei ti. Fe hmang peiin an kim hla sungkuo tin reng. Chatuon hmuna kim nawk mi um thei a ti. Khawvel mi hi a bo pha le, na ti le in min hoi a. Lengna rama van ina cheng ei ti. Tuhin pastor-in vuina hun hmang a ta, vuina hun a hmang zo pha mipui, tuel khom ṭin dar loin, vui zo, thil vur zo a ni pha, ei rengin ei ṭin seng ding a ni ti kha, ei hriet dingin ei hang sawm a ta. Tuhin ei pastor, a tawp chen hun la ding ei pek ni raw se. Thina ei tuok hi eini chau tuoka ei ngai chun ei na ta lo ding a nih a. Chuleiin chun mi tam takin an pahai an ṭhe a, an pasalhai an ṭhe a, an puhai, an pihai an ṭhe a nih. Chuleiin chun nang le kei chau a tuok ei ni naw ti kha hre mei ta. Pathien remruotna, Pathien program a tlung a nih ti hi mani senga a chuongchun nghet inla ti hi ka nuom bek bek hun hmasan ka lei hril a nih. Na hung lei ka tih. Korinth thawn khat bung 15-na chang 12-na hin hang suklang ei tih. Chun Krista thu mithi laia inthoka keithoin a um ti in hril si chun, iengtiziea nangni laiin ṭhenkhatin mithi tho nawkna hrim hrim a um naw in ti? Mithi tho nawkna hrim hrim a um naw chun Krista khom kha keithoin um naw nih. Chang 19-na, tulai dam sung chauha Krista chunga beiseina nei ei ni chun mi po po laia mi lungsiet um tak ni ngei ei tih. Nisienlakhom Krista chu mithi laia inthok, mihriem leia thina a um leiin, mihriem lei bawkin mithi tho nawkna a lo um ta bawk a, ti a nih. A chang 22-na, Adama chun mi po po an thi hlak angin, Lalpa Pathienin mihriem a siem hin, hnuoia pilsen hmangin mihriem a siem ti ei hmu a. Chu mihriem a siem chu a kha chauha um ṭha a ti naw leiin a kawppui dingin mi siem pek ka ti e, a ti a, Genesis bung 2 ei en chun. A kawppui dingin mi a siem pek a, chu chu mihriem chu inhnik takin an intir a. Inhnik taka an intir kha a inlaiin a nak ru hmangin, chuongchun mihriem a siem nawk thu ei hmu a. Lalpa Pathienin mihriem a siem hin pil hmangin mihriem a siem a. Adam nak ru hmangin mihriem a siem bawk a. Chi tlain mihriem ei pung a. Adam le Evi bawsietna leiin nang le kei thina naua ei inchang ta nih. Chuleiin chun Genesis bung 2-na ei en chun ei kir nawk ding a nih ti hi Pathien thuin inkhel ruol lovin a mi hril a nih ti ei hmu a nih. Vawisun ka hang dit em em ka hang suklang nuom chu Zawlnei Isai bung 60-na chang 12-na ei en chun, mihriem hi Lalpa Isu Krista mohuolhai ei ni ti a suklang a. Chuleiin chun mo neitu chun pasal a nei ding chun par ṭhihrui angin an chei a, incheina mawi takin an chei a. Chu incheina an chei theina chu a taksa, chuongchun a sukthienghlim a, a vawng thienghlim a. Kohran dan anga inneina, Pathien dan anga inneina hraw dingin chu lampuia chun mo chu a ngir a nih ti ei hmu a nih. Chuleiin chun Krista mohuolhai ei ni a, thina silfen ei tuok naw chun mo neitu hin a mi lam tuok naw ding a nih ti hi chieng inla nuom um ka ti em em a nih. Pa le Naupa le Thlarau Inthieng hmingin ka vui a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Ṭawngṭaina neiin malsawmnain ei hun ser ei suktawp ding a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien mi hmangaitu, vawisun hun ni hi khawtlanga hi, hieng ang hin pungkhawm kan ta, nangma program ngei kan khawtlanga a.